norok sini da man pai. Hello ani khazani mari kissing song bahai tong pai. Poila no norok no phung kasang te ani kha kaham bai. Phung kaham te good morning, have a nice day. Ani lamso ko norok no hain hai isiri family vlog ani mari kissing song no. Kay norok tini ni ani vlog no choya kare ano logeri tong de poila ni simi paithak jara. Tini hingke ang kisa jora rok bumang ka hingkai ba bayap song. Kisa phung ni exercise khai tongo. Jeng isiri ni papa bai challenge kaile sabo bisi kusugo tisai man nei bo maliya ke obonota tini ani blog start khayo norong ni buskango ang morong no ang tini norok bai share khayo bai apsong norok nai tongdi tumung no ani blog no katal nai tong ba kaise subscribe dinani ta pokpai di yoga to ang asagrengya haipono je ang manchak step by step khai thango bayap song tomung no ani yoga khaimarok chaya tongka hangkai norok ano comment khaisadi ora chaya ko hnai hingke norok nang nakar sano ang to asagrengya haipono je manchak ang kisa sori ni bagai hne ang omtirong no khai tongo ani yoga khaimani obono last bayap song hingke mo paikhan kana ang ganti no ka hapjinai mami rok songnani ready khaisinai ang tini norok na kaisa mani phunwai norok sini da manna Hello friends jong sabo o manai no sini nai bela iko norok sini da man pai jeng khai tong mono jaram buslei hino bisingo thaipong buslei hekana tongo ang nok no phunogan do iko mo paina ni mano para rogong ka to haina buphang tola no thangkang kai kama karaja ang norong mono khugui phunogan kobi ko friend jong o jaram buslei no nogai belai no ang ani childhood ni no moito mani tongka tamni himale jangage je fro cherai 3-4 ko poreo afro para rogo ba school ni phaigan kai jaram buslei khosawai watui jora rogo jeng yogui chalayo pal khai ma baba songbai kuthum lai ba dol rok bai pusukai tongthatok na tabule a din rok sakare kya batte kaisa belai na nangkungma kok je fro ang first agartala sohor phayo afro ani manai kaisa chikon sa bo markeno ana jaram buslei khosai rohoro a kok rok tini belai na moito mangkha jaram buslei no goi o jaram buslei na khai ani logene tini chakhaptui jana hne situi phayo mo badam haikena phanjloi thogong kai obona ang tokroboi tabo chakhaptui songnai friend jong norok po jaram buslei no goi bahai man tongkha ano comment khai do ya mama mo baby rong ni ya Nini, ana si hao. ang hamjeng ya mama baby rong ni ya iko kotor ma tondi inde ma to nasi different jong iko tabo khai jeng sari ang khaba kisa shopping a phaine kya shopping a tamni bagai phai malai isiri ni juta rok ring tongkha hnai nge bari bana hale an basa tam hamja झुमका फोन चोरी फोन आनी बागै चोरिनाय फोन झुमका फोन बबिनि नि जिनि हनि kai saya ang oro voice over mangsi makhajo tamni mala ora asukene music sarokja iko isiri mono na hamjago mono ni bini juta painai sinai bini je joy sing siwo jong tabo khai jeng shopping rok bo baika thanglai sinai kono to paya isiri ni je juta nangmani abono paikha te bini papa kaisa t-shirt paikha friend jong norok na kaisa ang tini sai khnaron tamoko male isiri ni papa je tabo dress kani tomani sakani t-shirt te bini yaga je nongmani same to same color pa sa pajoga totally side tang ka same color bini ara green asukene bini o green favorite tabo khai jeng oro to paikha shopping pantaloon sa te kaisa o grocery wa thanai tangai hingke isiri ni bagai megi rok ring tongkhangkai ar kisa megi rok pai talang thanglai sine hine abo to nanglai jak si hingke ba habai thanglai sine hine jeng nokhan laikya friend jong tabo khai jeng smart bazar a phai shopai kya pantaloon sai gana singge ba kisa oro na habai chama mani rok pai talang siwana hnai nahandi ko isiri no kisa na singai pela friend jong ani blog na asek log yawe tini ni babe oro na paile di siwana haina hai malai finai katal blog je subscribe khaje rok tongkha ba kaisa subscribe khai di hor kaham jatana good night bye bye